Canlı tarih desen olacaq. Bizim halqımıznıñ başına ne keldi, Amet ağa da o faciaları keçti. Birincilerden olıp Qırımğa köçip keldi. Çoq qoranta olıp, çoq balalı qoranta. 13 bala asramaq bu ağır vaqıtta qolay degil. Musafirlerge kelse de, er vaqıt qarşımıza baqardı. Halqımız içün o nasıl örnek berdi, yürek berdi bizim halqqa, Qırımğa qaytıp kelmek içün. Pekten de pek yahşı insan edi Amet ağa. Böyle bir aqiqatlı, cesur, iç bir şeyden qorqmağan, mına öyle bir, nasıl aytayım işte, vetanperver, milletimize bayağı bir areketler taraftan yardımcı etip. Allah rahmet eylesin. Çoq sağ olsun, adamdan çoq küç alğan adam, küç bergen adam, çoq güzellik körgendir. Amet ağanen Tohlu pek sıcaqanlı, vetanperver, küçlü insan edi. Allahnıñ rahmetinde olsun. Onı dep bunda çoqusı köçtiler bu köye, tatarlar. Onı qaç kere bundan çıqardılar, amma oña baqmayıp, o insan gene de Vetana yaşaycam dep, daje soñki qızçığınıñ, 71 senesi doğulğan qızınıñ adını da Vetaniye qoydı. Allah rahmet eylesin diyenlere Haq Taala rahmet ve mağfiret eyleye.